Abang pagi-pagi galak banget. Eh, gimana kagak mau galak, orang gua lagi duduk di situ baru ngaso lu udah masuk. Aduh. Bang, maafin saya bang sebelumnya nih bang. Kalau kedatangan saya sama Bang Diki sama rombongan dari Gang Adam, kalau kedatangannya kurang berkenan jadi abang-abang om semuanya. Hah? Sebelumnya saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungi jauh di Keramat Jati. Saya datang sama Bang Diki yang orang tuanya sama rombongannya dari Gang Adam dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati bang. Apa lu bilang? Mohon diterima dengan senang hati. Bener. Bang, gue bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gue belum tahu apa maunya. Maksudnya apa? Eh bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, eh jangan lupa semur tahunya. Eh kalau emang Bang Diki sama rombongannya dari Gang Adam jauh-jauh udah niat datang kemari. Eh gue kepengen tahu tuh Bang Diki apa hajatnya. Jangan dikasih. Oh, jadi abang sama orang sini belum tahu maksud dan tujuan Bang Diki? Eh Bang Diki tujuannya dari Gang Adam datang kemari mau nyari kontrakan kosong di belakang. Oh, banget. Eh, Bang Diki kontrakan di sebelah rumahnya berderet. Punya Bang Diki. Punya saudaranya. Lu pakai mancing-mancing. Bang Diki, kita udah bilangin lo mau kesini mau ngapain? Lu udah. Lu orang sini apa orang kontrakan? Eh lu kagak kenal siapa gua? Eh, siapa lu? Eh gua tanya sama lu nih, tuh rumah gede sebelah gua punya siapa? Ini rumah yang gede punya lu? Gua nanya sama lu, tuh rumah gede punya siapa? Ya ini punya lu. Gua nanya sama lu soek. Tuh rumah gede punya siapa? Lu kagak tahu? Gua juga kagak tahu. Makanya gua nanya sama lu. Udah gendut bego lagi. Nah, lu bikin emosi aja jadi orang. Gua kira punya lu. Gua kan nanya sama lu. Aduh. Bang, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Diki sama rombongan dari Gang Adam datang ke sini? Eh, gua belum tahu maksud tujuannya dia datang kemari. Bang, tadi Bang Diki titip salam ke saya bilang begini, Eh, Bang. dia nitip salam bagaimana? Ada siang, ada malam, Ah. ada bulan, tentunya ada matahari. Ah. Kalau bukan karena Popira yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Diki sama rombongannya dari Gang Adam datang kemari, Bang. Waduh, lantaran siapa lu bilang? Popira? Eh, di sini yang namanya Popira banyak, maksud orang lagi dandan di dalam. Iya, yang di dalam. Ya di dalam banyak yang namanya Popira, ada tiga. Maksudnya? Popira bin Usni, Popira banyak dah. Ini siapa yang namanya? Kiri kali. Lu kayak mau bikin KTP pakai nama orang tuanya. Eh kalau dia masuk salah lu ketuker lu mau. Bang, siapa nama orang tuanya, Bang? Kamu yang nyampe. Tuh, kenal ya lu? Lu kenal kagak? Ya. Lu kagak kenal. Cuma nanya doang. Iya, anak babenya Rustiono katanya. Oh, jadi anak juragan gue Bang Diki ame rombongannya dari Gang Adam datang kemari. Iya. Bang Diki kagak salah lu tanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Diki dari Gang Adam jauh-jauh udah datang kemari tapi sayang tuh Popira udah orang yang punya. Waduh. Gimana Bang Diki? Pakai lu pakai tanya bagaimana? Lu main terusin aja. Mending lu pulang kawin sama janda belakang. Oh, sembarangan. Eh, Bang Diki yang punya. Tuh. Tuh. Biji durian montong dikasih. Jadi abang bilang apaan tadi? Popira di dalam udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Bang, kalau kata Bang Diki bilang curug cuk kuburan kine, kuburan Islam Bang Diki bakal ngajiin. Ah. Biar kata di dalam Popira udah ada yang punya, Bang Diki berkeras pengen jadiin. Oh, jadi dia tetap berkeras. Dia udah ngebet dari pagi, Bang. Bakalan mau masuk ke dalam. Bener. Eh bang, gue bilangin sama lu sekali lagi, mendingan lu pergi ke Cikini, mampir juga lu ke Senayan. Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Waduh, lu jadi orang kebangetan galak tuh. Lah udah kepalang tunggang gue. Tanggung, Ganti. Buset. Eh, orang dari Gang Adam jauh-jauh nyampe sini lu suruh angkat kaki. Angkat kaki. Kebangetan galak lu. Lah, Bang gua? Diki, ayo kita angkat kaki rame-rame. Shit. Oh, Orang kata jagoan dari Gang Adam yang tolol lu doang. Lu bilang apaan? Angkat kaki. Nih. Pulang. Jangan lu gue setrap, soalnya gue banting nih. Banting, banting. Kesel aja, Bang. Ini milik bapak gua. Ada ngapa nih bayaran kagak seberapa, Bang, bikin gue ngamuk. Lu girang banget tuh. Gue marah, soek. Oh, lu marah. Buset, Don. Gua baru lihat lumba-lumba marah. Orang buat tenda. Jadi maksudnya saya satu rombongan disuruh pulang lagi. Lu pulang lagi. Bang, nih ibarat kata baju udah kepalang basah. Ah. Masak nasi sampai jadi bubur. Ya. Biar kagak satu rombongan mati bakalan tanah setapak kagak nantinya Bang Diki bakalan mundur. Oh, jadi tetap Bang Diki kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur, banyak besan. Lu masih ngajak bercanda aja, Bang. Dikerubutin mundur aja, bergerak aja susah. Eh Bang, ikan betutu mati ditusuk, eh lu dalam kuali lu kudu masaknya. Maksudnya? Eh lu lihat di sini Popira punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratan. Wow, kalau masuk ke dalam ada syaratnya. Eh ada syaratnya. Bang, kalau boleh tahu apaan Bang syaratnya, Bang? Mantap. Apaan syaratnya? Berantem aja Bang, kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Eh lu pasang kuping di terang Bang, nih ada penjagoannya Popira satu persatu. Yang mana ya, Bang? Pegang. Kalau masa berkelahi Pak, apa di Gang Adam. Nomor 1 gue maju. Bang! Boy, masuk lagi. Nih. Ini sih yang biasa nyapu di Merita nih. Gondrong doang serem. Bang tukang pecat. Bang Diki. Bang. Oh, Bang Diki. Oi. Lu kayak jamaah, oh jamaah. Kawan aja kan. Emang enak lu disautin. Kagak gue demen. Orang ini kreatif. Cakep ya. Bang Diki. Bang, ada 200-an lecang. Bang, jalan deh lurus, ke Ciawi, jalan deh mundur, ke Kota Kembang. Saya punya jurus asli Betawi, warisan leluhur dari nenek moyang. Hati-hati lu. Nafsu banget monyong. Mereka gaplok. Cukup. Cukup. Oh, iya cukup. Kalau mau lengkap lu nonton YouTube di Sanggar Bang Ben. Lu iklan monyong. Nah, daripada gua kampanye diomelin. Jadi kalau pengen masuk ke dalam kudu bisa joget. Buset, lu bilang apaan? Itu jingkrak-jingkrakan pakai musik. Don, orang udah nyeker dari tadi kakinya udah kecengklak, kosak-kosek, lu kata joget. Oh, main silet. Main silat, soek. Oh, udah ganti. Dari dulu ganti-ganti aja lu. Tapi ini main silat bener nih, Bang ya. Iya. Bang Diki gimana kita terusin nih? Terusin. Masih kalah sama Busi Vespa. Iya. Bang, kalau kata anak Kang Adam bilang ikan bawal di pinggir kali, abang jual, Bang Diki bakalan beli, Bang. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal jadi dengan Bang Diki satu persatu. Maju Dik. Maju Bang Diki. Tinggal maju. Jangan, dia lagi mimisan. Nih, jagoan Bang Diki yang bakal ngadepin. Tapi nggak ada pengaturan skor kan ya? Pengantin gue udah kagak main dirangis aja. Kenapa Bel? Dibilang apaan emang? Gue kagak bisa main, gue kagak bisa main. Ngarepin yang begitu lelebis. Yang mana? Ini kasih pulang, gue pulang ini. Bang, ada sambut kudu, ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembangnya. Iya. Sebelum gue tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Anjing godar ngamuk. Pasar mana kaget tidurin? Oh, jagoan gue gila di rumah. Cukup. Ini baru gue. Ntar Bang Omat. Kalau masalah Bang Omat, nih suruh sama gua. Maju ngomongnya dulu, maju. Maju. Apaan? Maju, kagak duit. Wah, lu Ada tuyulnya. Kalau tuyul kantong kresek. Kalau dia maju siapa yang mau bayar gua? Oh. Bagaimana Bang? Nih, Apaan apa gimana? Bang Diki udah boleh masuk belum? Mau masuk ke mana? Buset. Oh, Loh, ada yang bilang balik titik nol lagi. Wah. Jawab lu. Loh, Lu di belakang belum aja, itu gua tahu dia mau nyebarin pakai minyak wangi. sembarangan lu kalau ngomong. Apaan emang? Dia mau bagi rokosin. Adanya dong. Bagaimana Bang? Apaan bagaimana? Abang masih ngalang-ngalangin juragan saya. Udah kepalang tanggung kan gua bilang. Abang kagak takut sama saya. Siapa lu? Eh lu asal lu tahu. Kenapa? Macan. Jangan cium tangan sama gue. Cakep. Lu nyamuk nari depan. Ini macam cium tangan sama dia. Udah main. Buaya gue suruh beli rokok. Lu sebenarnya jagoan apa pelatih sirkus sih? Semuanya bisa lu suruh binatang. Eh, polisi tidur gue injek. Ah, gua ulang lagi. Lu ngomong apaan? Polisi tidur gue injek. Emang tanggul soalnya. Kalau ngomong sembarangan. Monyong. Kenapa? Coba gini. Nih, Tangan lu kayak bangle, wes. lah, lu lagi. Oh, jadi kedatangan lu dari Kang Adam masuk kemarin lu mau bicara main sakti-saktian? Iya. Eh, asal lu tahu aja. Kenapa? Kalau gua udah melangkah dari rumah amenya babe gua, kalau belum berantem ame orang belum boleh pulang. Oh, lu jagoan. Gue belum dibayar, soalnya. Wah. Taruh, taruh, taruh. Pak Haji, ini kan yang jagain musuh. Dari tadi yang dipanggil musuh. Gua dari tadi teriak-teriak, boro-boro. Eh, musuh si musuh, namanya sama. Buset, dia tahu kali anak tiri. Anak tiri. Alhamdulillah. Pak Haji. Biar lancar, Pak Haji. Eh, kok gak? Tanggepin. Bagaimana? Apaan bagaimana? Ini udah dapat gocap gue nih. Gua juga udah dapat pulangnya. Apaan sih? Lu kan juga udah dapat. Mak, anak gua pegang gua enggak? Eh, gue udah kepalang tanggung. Ya, terus mau bagaimana? Masa lawan gue etayo? Jangan nganggap anak kecil aku, Paman. Eh, gua tahu. Si Pak anak Fadila cakep. Fadila. Kardus. Lu masih kagak takut? Ya, udah kepalang tanggung. Eh! Jangan pakai teriak-teriak dong, buset. Gua mau pantun. Bukannya begitu teriak lu baunya nggak enak. Gua belum nyarap. Oh, gitu. Eh, Asik. kentang bukan sembarang kentang. Tahu. Eh, kentang diambil dari kuitang. Ah. Coba-coba lu di sini nangtang. Ya. Gua kejar lu jatuh celentang. Waduh. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Lembek-lembek lu. Bisa kenapa gue mbok? Iya. Oh, jadi begitu. Bang, jalan-jalan ke tepi muara, naik metro mini disangka maling. Gua kira duit. Ya. Untuk rokok dan apaan aja yang putih lu bilang duit? Apaan lagi? Eh, jalan-jalan ke tepi muara naik metro mini disangka maling. Baju lu boleh jawara, semalam lu pakai rok mini sama legging. Buset. Lu kalau mau mukul SMS dulu dong. Paketan gua habis. Musrik. Musik. Lagi kagak jadi. Gua tungguin mau lewat mana? Buset. Hei. Ah, ya Allah. Buset lu jadi jagoan kagak sopan. Yang lu. kagak sopan siapa sih? Dong, ini banyak anak kecil. Eh, gua tahu banyak anak kecil. Ngajarin yang bener dong. Emang gua ngajarin salah? Lu yang sopan. Gua udah sopan. Berantem pakai tangan jangan pakai kaki. Ya pakai kaki siapa? Apaan gua nonjok lu nendang gini? Gue nangkis, renggang. Nangkis lu pakai kaki. Gue pakai tangan. Kaki. Tangan. Coba gini. Nih. Buset gua kira paha. Kata paha. Paha atas nih. Paha atas emang kata lu Kentucky. Kalau ngomong Bang Diki, gue bilangin sama lu yang namanya jagoan dari Gang Adam. Orang sini kalau jagoannya kalah wajar. Wajar kenapa? Eh, gue baru lihat yang namanya jagoan lubang hidung ada 3. 2. 3. Eh, di mana-mana orang 2 gitu. Lu doang jagoan lain lubang hidung ada 3. 1, 2. 3. Tuh, 2. 3. Mana lagi? Nih. Gigi. Itu gigi dong. Gua gigit tipes lu. Buset, tuh kata lubang hidung 3. Waduh. Gimana gigit terusin nih. Terusin. Tambahin 200. Mampus lu. Ayo. Ustadz jangan tahu-tahu aja dah. Tahu. Turun sini berani. Gua lemparin tuh rokosin. Tahu. Gua mau dibagi doang, ntar gua bagi minyak wangi. Bagi-bagi-bagi. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Yang mana orangnya? Oh. Gak dibagi. Iya. Ayo dah. Ayo. Pasang kebo-kebo. Udah. Zaman now. Zaman now bagaimana sih? Kebo-kebo. Kuda-kuda tolol. Buset, lu pakai tolol. Lu bikin kesel. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Eh, kuda-kuda zaman dulu. Ya sekarang kok zaman sekarang? Zaman now. Bagaimana zaman now diganti? Kebo-kebo. Kuda-kuda. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Kuda kakinya berapa? Empat. Kebo. Sama. Ayo. Wah. Jagoan tolol. Ayo dah kebo. Lu rasain gue, Soek. Lu mah lu mah nyusahin jadi orang. Soalnya jangan lantaran duit gocap beneran lu berdarah, Don. Ayo dah. Botak, gua kagak takut. Lu kagak takut? Ada Bapak JS. BPJS. Ayo. Kalau dikit tuh, lengan dikit. Munduran dikit, Bu. Saya lagi nyari enak. Sono, Don. Nah, jangan yang ucup, no. Eh, ayo. Eh. Nah, habis dah. Habis dah lu. Jauhan dikit. Terus lu berantakan nih gua aja. Main pakai semur. Buset. Nih, gua bagi pahanya lu. Eh. Eh. Nah. Gua di pendarahan, PA. Darahnya mau borong bunting. Tunggu belakang gua aja tuh. Biar tujuh emang hewan korban kata lu. Mana lagi jagoannya? Ini banyak. Yang mana? Ini suruh masuk aja bego, lu berani banget. Yang mana jagoannya? Suruh masuk. Suruh masuk. Ngomongnya deketan biar Diki denger. Siaran. Gua nggak pakai maling ayam. Tuh, lu sih Bang masuk dapat gocap. Suruh masuk pengantin. Sini ngomongin deketan. Ini gua lebih deket. Ngomong sama Diki. Diki, silakan masuk. Lu ngapain? Lagi. Enak deh. Gue cuman pakai omong, gue nggak pakai tangan. Lah kalau mau suruh masuk dari tadi aja, jangan pakai tangan. Buset. Diki sih gue suruh masuk ogah. Nih, Gue dikamparin. nih jagoan lu bener. Jawara gue. Buset, ini ponakannya Surian. Enak ngecep. Ih. Mana lawan gua? Diki maju. Tuh. Mana lawan gua? Ayo lu ngumpet aja. Gimana ini urusannya? Kenapa? Yang pertama segar-segar, yang kedua nggak pakai tembat. Tambah. Pangeran Alwan, lah begini jawara lempeng banget. Belum makan lu? Pulang. Kakak mau gimana? Belum dikidip pelaminan. Siapa mau duduk? Diki. Lu galak-galak tapi bibir lu jangan dua. Dari mana? Nah itu bibir lu dua. Ini ompong begal. Iya. Buset jawarannya pada ompong. Palang pintu yang seragam gua doang. Iya. Ayah. Dia sampai datang lu, sampai datang. Mayan. Gimana? Pulang lu. Lah kagak bisa. Agak mau balik. Nggak ada hari gua bergerak. Nantangin gua lu. Lah iya. Lu berani sama gua? Lah gua berani aja. Tuaan gua sama lu bego. Gua tahu lu tua. Lu berani? Lah gua berani aja. Kembali sepatu merah jambu. Ya. Robek aku tolong jahitin. Pelan-pelan. Kamu bener. Diki yang kawin dia repot. Gua bukan masalah ngapanya. Lu ngapanya? Tawarannya banyak. Jadi gua girang. Kapas gua Senin Kemis jadi nih. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Gang Adam di sini bakal gua habisin. Oh galak juga. Galak, gua belum dibayar. Kan udah pegang DP lu. Bodo amat. Gila yang antri. Diambil lagi Bang Omar. Saya bisa butuh. Bang Omar sadar. Panggilan 17. Dikasih anaknya babanya ambil. Potong bayaran. Ya jadi 13. Kakek papen apa beli telur asin? Gua masukin tuh ke kopel buat anak gua. Emang Diki gimana Ben kemana kemana? Kemarin dia kata 17 Ben. Iya. Cakep. Gua ambil amplopnya. Ketemu bapak jalan. Ini. Kayak juga Cang Omar. Mau dilempengin 2 juta maksudnya. Babinya udah apa? Emaknya lagi. Lu kagak main gua gecek lu dia. Masa gua diancam? Yang berkelahi siapa gua diancam? Kagak berkelahi lu, awas lu. Lu mau berkelahi apa curhat sih? Berarti lu curhat mulu. Bukan masalah curhat, emang kenyataan. Semua datang ke rumah aku. Ngapain? Suruh aku main palang pintu. Acara Diki anaknya. Itu kan baru mame babenya, anaknya bagaimana? Ya, yang kenceng Fadila. Ngobek dapat gope. Aturannya 21. Makan duren lagi. Ini gope. Ini duren. Kan. Ini tadi itu masih ada tuh amplop. Bodoh amat, lu malu-malu. Nyari gua juga malu nih dia. Hei. Tuh. Ben lagi Ben, Ben. Nggak apa-apa. Kali aja ntar gue dapet jodoh. Lu mau kemana? Buat Mimi. Buat siapa? Ente gue dapet bulu. Sini bulu, sini bulu. Jadi lu kagak mau balik? Kagak mau gue. Kagak mau nih, mau pulang juga lu. Kagak mau gue. Lu nantangin gua? Iya. Kenapa sih lu? Jangan maju, cengar-cengir aja lu. Lu ngapa mulut-mulut? Tampang udah kayak lidi ucus. Yang segera lu lawan gua. Lalu kenalin nama gua Hari Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti. Maksudnya? Ah, tumben lu gua sama roti. Lu main gak sih? Ada itu gope doang. Yang ada gua di kamar. Anak-anak ngopek. Maklar palang pintu. Fadilah Sueb. Fadilah apa? Sueb. Makan lu makan durennya. Cuman dikasih dong di miss call nih duren. Apa di HP gua makan HP. Gimana? Gimana jadi? Jangan lama-lama dah. Bang, uwe suara tekibar. Uwe suara tekibar. Muka lu tua, bibir lu jember. Biar bibir gua jember, muka gua tua. Bohong, jangan ciumin mulu. Kalau nyipok kayak soang. Jalannya gimana jalannya? Udah gimana menjahit menjahit. Jahitnya gimana jahitnya? Udah nggak pengen orang. Losa ini. Biar di kampung-kampung gua kawin. Jangan. Gampang nggak aku gunting. Ayo. Ayo. Mana? Ayo terusin. Terusin gimana? Lu mau gimana maunya? Gimana jadi? Bang, pak, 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 ding, ding, ding. Biasa aja kali. Lu lawan gue biasa yang benar, ayo. Apaan? Jangan pakai. Ada. Jalannya pendekar, jalannya pendekar. Gimana jalan pendekar? Pak, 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 ding, ding. Iya. Kayak layangan panjang kerasi. Karena lu kagak akan. Parah lu, apa manggil gua? Sebulan gua dikasih rokok, diukur-ukur aja. Ini gua buktiin gua main. Ayo, ayo lu. Mana yang pegang gua? Jarang orang nih. Darah biru tuh turunannya nih. Darah biru. Orang kaya. Tangan lu kebet kemarin. Tuh. Gua katanya darah biru, tono kan kecil. Cuma darah pink. Gimana lu bukain? Nah, gua gimana jadi? Pokoknya jadi nyanyi jadi. Enggak lu kamera. Iya. Udah masuk. Masih betul enggak? Jatuh lu, buset kejatuh. Kagak bisa lah. Dari gua juga demen ya pengantin. Iya. Mas apa Ben namanya Ben? Wilda. Siapa namanya? Wilda. Pokoknya jangan udah bayar ngomong. Kalau dipakai lobet. Ya sial mot. Udah nih ya. Hah? Udah, jangan aja. Nah, ini jangan omat batuk lagi. Lu orang batuk ngomelin. Lagi ngawin batuk. Yang sekuteng. Gak usah joget. Ya pukul. Ini ketampur aja. Lina. Lina mana? Anak durhaka. Maksudnya duduk di kunangka. Ternyata kita sama-sama masuk neraka. Lu nyambungin nih. Gak jadi. Gak jadi. Jadi bapaknya ini gara-garanya anak kagak akan. Gue minta jam 3 kita rapi. Yang lain bubar. Bukan apa yang nonton? Kagak ada. Yang penting amplop turun. Iya. Amplop doang. Iya, gitu jangan. Lu mau apa sih lu? Tahu nih soalnya gua kaki gua udah pendek nanjak nih. Paling-paling lu. Sempit banget. Sempit biar sempit, yang penting udah lega. Udah kayak janda. Enak kan udah. Cepetan ya. Lu banyak action mulu. Action, Pak. Gua udah kemasan. Lu jangan ngagetin gua dong. Lu makanya lu siap. Pengantin emang enak kegerahan. Kegerahan tuh rata pengantin. Oh, pengantin kegerahan oh. Baca tuh, masuk tuh. Jangan main tendangan. Bodoh amat. Bodoh amat. Ngomong lagi duduk. Main tendangan lu. Diam lu. Marah-marah aja lu. Ya Allah. Langsung Pak, langsung. Dengan dia panggil. Maju lu. Maju. Gua ngap panggil. Maju. Lu lawan tuh. Gua ngap. Ya, ya. Orang tahu yang ganteng siapa. Dia dari sini buat ini. Enggak gua. Malah kayak ketawa. Dia tahu yang ganteng siapa, yang pendek siapa. Yuk. Nggak bisa. Gimana lu? Rahul, gimana aku dong? Lu tahu namanya. Ridho, lu kebanyakan narkoba. Kita tangkap, Oma. Mau ngapain lu? Lah saya bagaimana jadi? Bapak ngelarang. Bapak siapa? Lu kagak tahu siapa gua? Emang sampah bapak. Sampah. Nama gua Sopian. Dia ngamuk lu doang. Gua dikata sampah. Ini kalau main ada saudara-saudara kampung galak. Bapak busung lapar. Siapa yang busung lapar? Ngaku ada palang pintu bajunya rock and roll. Lu bisa baca. Kebudayaan Indonesia aku untukmu. Lo kapan mati lo? Jawa. Kita mau ngomong apa? Kalau mati yang niat dong. Mana? Nih. Oh banyak. Ada lagi yang di rumah. Yatim dong, dia mau sama bini gue. Pasti cocok. Aneh kan sama ayahnya. Yang main debu-debu. Mamanya lo kagak tahu. Oh siapa emang? Anjeli. Neneknya Krisdayanti. Ayo dong dong. Jangan lama-lama. Kita ini. Sekarang gua tanya lu dibayar berapa duit? Ditanya lagi. Gua tanya lu dibayar berapa duit? 15. Siapa yang bayar? Tuh, lain lagi. Lu nih untungnya. Gue dibayar sama Faisal. Ustaz Faisal nambahin buat lo tuh satu panggil lo, gue panggil. Ojek mas. Tahu kita dulu. Kamu cepetan. Lah, abang mau ngelawan saya? Iya. Saya lagi diam di situ. Gue tantangin lu. Maksud abang mau ngapain? Berkelahi. Berkelahi sama saya? Iya. Lu kagak ada takutnya? Kagak. Baik kalau begitu. Ayo. Ya lu. Lu kelamaan main anak kecil sampai mimisan. Buset pano pada pano nih. Kampung baru pano pink. Ayo lu. Gua lemes nih mas. Nah, gua kalau jatuh pantes. Lu mukul apa gua mukul? Mau bagaimana jadi? Cipok boleh cipok. Boleh. Siapin, ayo. Ya masuk tuh lo ya kan. Kena kagak. Siapa? Yang rumah. Gue aja. Biasanya kalau kita keluar sini. Udah bekal. Allah. Lu jangan beneran dong. Lu ditebelin. Ini mainan kong ayat nih. Apaan sih? Udah Datang juga lepas topi. Ini hari penentuan. Masih ada jangan lalu dikit. Banyak. Turun sini. Ini bapak gua dah, bapak gua. Apa lu? Dia megang Kang Adam. Talangin, talangin. Oh jadi lu jawarannya Bang Diki? Ah, saya bukan jawara, saya cuma mau nganterin. Lu mau balik lagi rombongan lu gua bilang. Kepalang tanggung. Oh jadi tetap kagak ngerti? Iya, ini kekerasan untuk lu buat. Bang, gua bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya gimana? Eh coba-coba lu maju satu rombongan lu gua pesen ke Comberan. Waduh, Abang Sakti. Lah gua. Bang, naik kereta jurusan Tangerang, sisik kulit kawan-kawan. Iya. Ini cerita jalannya perang mati mendelik masih saya lewat. Begitu. Bang pun cemara tepi rawe pun kelapa bercabang dua. Eh hati-hati kalau bicara batok pada lu gua belah dua. Waduh, Abang Sakti. Lah gua. Bang, paling enak goreng ngemping matang taruh atas piring. Nyari ngomong jangan selamat garing, ntar batang lalu gua bikin sulit. Begitu. Bang nih hari gua gak banyak baca sama lu biji gua pasang dadu pukul tong tong kali ceramah. Maksudnya abang gimana? Nih hari dua jago udah kita tonton ada. Nih hari lu mau mukul aku Bang. Lepas aku gitu Bang. Guys. Ah, hai. Hep. Hep. Guys. Ah. Guys. Eh Bang Diki tadi balik lagi. Ayo. Es. Ah. Hap. Guys. Guys. Buset deh lu, kasih gua juga. Gua udah bayar. Gua udah bayar, kasih Padilla. Oh iya. Banyak itu belajarnya. Kang Riasnya seger banget. Es. Hey. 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 Es. Lu bener-bener aja gua mau lain. Lu maju. Kita jajak rame-rame. Awas. Awas. Gua udah kegot. Condong banget. Es.